Us paras, arloso enok ni ti sele. Ani ji ti korok rak nang ke, nang lam ningje ke chainong alo kesar kangrong ateng lo ko. Are buklui, ne lam ningje nang pacho bai tong itin ma, nephan arloso enoi pu nang ketoi lote thinoi pu nang ketoi ateng lo, arloso ke alam ke ne karju ne pik an lo. Dan ni ji ti korok rak nang ke, a-ok chodet ahilang selet pu ajat he nang chinilo ko, nang kere dak pik ke ahan serong arvo bang chuji arong bang selet pik pu ajat he. Kemari nangtum monit ne meng sele di. La nephan nangpu tor are nang melo ti kemarli he, jirpo hejan angbong ke itum Karbi Anglong arlo kosonsi nongnam kachethang plupji ma labangso aputhak le chingvai nang ho pini ke. Ahok ta ahok lo korok rak nang ningje alam ta itum lapu ke bekar do-ong lo ho, itum Karbi Anglong arlo kosonsi nongnam kachethang plupji ma labangso aputhak le nangthan rong lo korok rak. Okay, sita ne lam abang arju pame nang de, ne kopi ma kaningje la ne lam ningje alinsi nangtum nang follow dun nangpo. Kali pu tangte de ke nangtum aphan ta nang japon pe chinilo bo. Jongsi itum Karbi Anglong arlo nongnam pachethang plupji pulo tangte itum kanghu akam si choklem matik lo. Jongsi itum Diphu along bivo phak chonghulo pulo tangte ha West Karbi Anglong Hamren Dongka laso along pondet nangpo. Lapente Hamren Dongka along jongsi bivo phak chonghulo pulo tangte itum Diphu Manja abang vanthudet nangpo. Lapu ro pulo tangte itum Karbi Anglong arlo ke nongnam chethang pluppo lake. Kesel la nang, nang chobai re di kode rok rak, nang chobai re di, kachobai lam nang ningje re di ko monit ta. Sel not di America doggy style ne nangphan nang chobai lok lok si nang than abang le ko di. Monit meme det di ko pukoi nang, mo pen ne nangthan ma di ko, ne kopi ma kaningje laso alam si nangtum nang arjudun ding nangpo, ne kopi ma ningje laso alam si nang follow dun nangpo, kali pulote nangthan ponpe pu nangthan ma di ko. Nang lam kaningje si kechokche de mati ko rok rak ante kanghu pen lok le itum Karbi Anglong arlo kosonsi nongnam chethangpo mati ko, itum aphan ke madu dang chinine lo. Kanghu akam ke joi joi pensi keklem akam inak mati ko. Lasi koson lo itum Karbi Anglong arat itum aphan nang chinipo ke labang matha pame tha. Oh, ahok ke ahok lo ko pukoi nang ningje alam ta itum kanghu pen lok abang ke itum Karbi Anglong arlo nongnam chethang un-e. Lasi nang long pine son bak mesen idea do ma ko pukoi. Ne lam nang arjudun pame no, itum jongsi Karbi Anglong arlo nongnam pachethang plupji pulo tangte itum West Karbi Anglong along okorjang abang ke arje mepik pik, lasi hadak along okorjang tu kangnim ta men phru pik pik, lasi okorjang kangnim lok abidi abang si itum klem matik lo. Koson ma ko pukoi lake, laso alam nang ne ke ahok tinte re mongko okorjang aphan kangnim lok pen le itum Karbi Anglong arlo koson mati ko nongnam kachethang pluppo ke. Oh my God, what what have, what what not have, everything is have, idiot sala. Kopi amonit atum si jok lurin tiere mati ko mali nangtum he, borpung tarapung asor ma pilo la ansa ti lurin tiere he, ingnam ajo tong ido amonit ma pilo ko nangtum he. Ho, ne lam arju pame no, jongsi itum West Karbi Anglong arlo Hamren Dongka Baithalangso laso along okorjang atum aphan ingnim dun are nangpo, la ingnim dun are lo pulo tangte hala okorjang atum ta aning chipo, aning siksak po, itum aphan angdet tet tet po mati ko. Lasi itum ta chechak sedetlo pulo tangte Diphu Manja ako vangthujui nangpo. Diphu Manja along okorjang atum aphan ta ingnim dun nangpo. Ladak along si chechak sedetlo pulo tangte itum aphan angdet tet tet po mati ko. Itum ta chechak sedetpo, along aphek damjuipo mati ko, jo lasonsi klembom nangpo itum ke ningkan isi hini ke. Ko pukoi koson amonit ma ko nang okorjang kangnim lok lok abidi tong eklem abang ma pi ma ko nang, arnivang ta okorjang kangnim lok lok ma ko pukoi nang ke. Okorjang atum aphan kangnim dun chot kalilo lake, okorjang kephe lok lok si kangnim dun abang lo laso pukoi ke, lasi okorjang kephe kangnim pulo tangte experience dopiklo laso pukoi along ke. Nang nang kethan abidi abang ta me-o-e ko pukoi, okorjang atum aphan kangnim dun lok lok ke lake, okorjang atum nang ketheng rop turpo lake, ningkan isi hini ke thur down elo ko, laso abidi abang heno lo ko. To, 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 to. Ne nang kethan abidi jongsi heno pulo tangte nangtum along kopi ma kemesen abidi do labang le than hente. Ne along isi mesen abidi dolang ko mali, non along itum Karbi Anglong arlo ke ason dopik, kaprek kaprek organization dopik mati di. Lasi itum ta bangkep bang ingkoi bak chelang ra pine son bak organization klem mati lo. Lapente itum ningkan pho throk bak jongsi itum organization abang vanlo pulo tangte itum politics along thurdun nangpo. Lalo pulo tangte itum politics along jongsi kelut longlo pulote itum abang ke Karbi Anglong arlo ke nongnam thu ke chethang pluppo prapiklo lake. Lapente isi abidi mesen abidi dothui lang ne long, non along ke itum Karbi Anglong arlo ke sarpimar kangbo tong ho, okorjang kangbo tong ho, chethang plup mati di. Lasi itum abang ke bang kethom chelang ra konat ne sarpimar aphan nep damchek nangpo, elong adim bikok, nane okorjang aphan nep damchek nangpo, elong adim bikok, bang pharo isi plenglo pulo tangte lasi lo thu nangpo. Lalo pulo tangte itum Karbi Anglong arlo abang ke nongnam chethang thupik, labang si keprap nai je ko marli. Marli, nangtum nang kethan abidi abang ne ning pho phere mongko, mo pen ne nang kethan abidi la kanghu abidi abang he, labang si melo, labang si best idea lo. Ason kaprek ahormu abangke inghu nangne he, bonsitame la bivo phak abang le inghu nang, bivo phak kanghu abangke inghu ta inghu long helang lapen te ok ta cholong lang mati ko itum ke ale te ale lo. Lasi komarli, ne lam abangke nangju pamenon, la ne ningje alam abang si ahokpet alam lo, itum labang le klem nang, labang keklemsi itum Karbi Anglong arlo nongnam abangke thangdapik pu. Ente korok ra, itum bivo phak abang chonghudetpo sita laso ok itum konatlo itum pu ke. Itum bivo phak kanghu ok itunji he, ladak nephu angsong ho, ladak nephu angsong lo itunpo, monit ta nangphu vere ko. Konatsi bivo phak kanghu ok itunji ma puta nang arju selang, monit nangphu kave anta ko nangcherai laplo ko, nangchelang duri non ko, nangke nangphu ave ong ko. Son kali ti ko, son kali monit ta nangning chibang tare ko, ne pachipata chon mati ko, kachipata chon monit ta nangning chidam re si ko, lason kali ti ko, jirpo ija nangbong chelang si si le nang kali ti ko, lahai lam abangke ho. To, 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 choklo he, sita apor kaprek pen abangke lason lam nangjuri ko de, monit ta. Tangte korok rak, non itum kachingvai alam abangke itum komantu arni pensi kepangchengpo ma, labangso aphuthak nangthan chom tha de korok rak. Laso alam abangke non ne nangtum aphan nangthan apor avelo, itum penap le chetong thu nang, penap abang le chethan thu pame nang de, komarli penap haladak le chetong nang de, itum kachetong ver adim he. Penap vang daprang de, kole nangbar daprang ho kedamlo. Are, oh, yeah, Buklui, yeah, you sing a song, yeah, please. Are, Buklui, I don't know sing, I don't know song, I only song, I don't know sing. Are, Buklui, you English is so beautiful, better than me, you. Thank you, Rora, thank you, thank you. I study in London University, I mean Oxford University, so that's why I English is better than you, me and you. Yes, Buklui, yes, I know very well, but your friends Phukoi is very, very late coming to this place. Why? Are, Rora, you don't know, because Phukoi, he have lot of ex-girlfriend. Achu kithi, achu kiding, abang lok, abang ki-er, abang kithi, akechitang, akereng, lot of ex-girlfriend, so that's why. Oh, really? He is very talented, like North America doggy style. Ahok ta ahok ma ko Buklui, laso Phukoi girlfriend dopik pu he ko. Joklu tha korok rak nang ke, laso a-Phukoi thu ke a-girlfriend dopiklo, a-girlfriend pu abang le, a-ex-girlfriend pu abang ke. Aphrang ke korjang chingki thekpiklo lake, lasi non abang ke apiso ta cheleng thok there lo, itum ason tholo ta. Laso na jadra, laso monit, lasi itum aphan patumi pen okorjang West Karbi Anglong along okorjang tu ke men phru pikpik puta nangthan thekdetlo le ko, laso monit ke okorjang kangnim lok lok akam si keklem bon ko di laso Phukoi thu ke. Oi, korok rak, itum ke chinidunde cholo ko, dom joi si kethoi thurplu te kehoi pu lason tholo itum achirpo Phukoi ke. Lasi pathere ri ti ko Buklui ho, te ke pane dung do pu lason tho cheplangdet na ho mo ke, ase, ase pabiche thai ko joi joi pele chingki na inghong si nang ko laso monit kopi ansi si vangdet arel ne ko di. Nang chini pri pri, chini pri pri, komat asami mati, raje kelang meso kali nang serup anso se chadi, Ingtipi ma Teronpi, ma Teronghangpi, ma Kropi mati. Nang chini pri pri, chini pri pri, komat athare mati, raje kelang no so kali nang nidung an bang riti, bong kali nang kenangji, nang ington serji, dam serak nonti. Pi er mui mati ko Buklui nang he, ne lun kelun lo monit ta nang pachethak dun ta bare si ko nang arloso chiting kok ma. Nang lun kelun kejung ni ong apotsi lo ko nang pachethak dun lo ne ta, kopi pulo ke nang ning oilak lo ma korok ra. Kopi alam si chibong sai lilo mati ko mali atum ke ho. Oh, nang le chit lo ko, kardom sar kardom, welcome, welcome. Kopi amonit mati ko Phukoi nang he, patumi pen chethan pame alam lo mati ko, penap abang ke chetong daprang nang, chingki chingvai daprang nang pudang detlo mati ko, kopi amonit si la-an set vangdet re mati ko nang he. Ei, komarli kopi ajirpo Rongrang ma ho, monit atum ta nangning nangthi ne ri no ho, chethan no pute tomo soi thang lo, alam abang ne nangthanpo he, laso aphi la jara alam sita chingki thu nang he. Kopi alam lo ma ko Phukoi, la-an set ke der iret ke. Ne tovar vangbom ahut ne jirpo barim aphan chetong lok lo ti ko, amat sada chohang dun rong lo. He, sada chohang dun rong lo, sada kechodun ta la-an ke derpo he ko Phukoi. Joklu tha korok rak nang ke, non non ke Digital India pu alam dolang, BJP sorkar Digital India pu chinilo bo. To ko Phukoi, angton pen alam than pame tha ko. Anpar ke netum banghini elong adin ingni chom lo, thengpi arum along sada chohenot bom amat aphrang ne kechingki arloso ne ex girlfriend aphan chetong lok le long ke. He, nang ex girlfriend bo ako Phukoi, arje langmepik bo ako, angni men phru pikji bo ko nang chingki arloso an ke, nang ke angni ningnim det lang, men phru ma men phru pre ma pu, lasi nang ex girlfriend ta angni men phru pikji ma ko. Hei, korong rak lahai alam kechethan si joklo lo, Hamren, Dongka, Baithalangso, laso malom okorjang atum ke men phru pikpiklo, ne ke ingnim dun thorthor de titi le ko. Sita ko de la Baithalangso malom okorjang atum ke ingtang pikpik ko chere dun chenangji. Aphi aphi jongsi angning machongnim dunlo pute kecheng na ardep kangtep tet de titi. Lam pa-o eri ko de puko hala nang ex girlfriend pen kachetong he kopi apotsi dak vangdet ma laso alam aleng thanoi. Alam abang ke lapu helo ti komarli ho, jirpo pen thengpi arum along sada chohe not bomlo, sada kecho-i pu amat ne ex girlfriend abang vangchitchatlo. Amat ne abang ke la ne ex girlfriend aphan theklonglo, mane ke ingnim dun ronglo ko. Amat hala ne ex girlfriend abang ke nephan kecheng na ardep tet tet lo, amat laso kachebohong amatsi delarelo. To, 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 lapu-an na la laman det bo. To, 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 thangthelo, hala itum alam abang le chingvai thu nang ho. Oi, korong rak, joklu heri lo ko monit te, hala nang nangthan a-plan abang le, alam abang le nangthan thu no ho. Laso alam abang le chingvai nang nong ke. Ladies and gentlemen, oh sorry, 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 gentlemen. First of all, I would like to thanks to all my brother and sister all over all India. Ne nangthan alam abang arju pamelo de komarli ho, pinung ve itum bangkethom abang ke bivo phak kanghu dam nangji adim abang ke ha Diphu Rongkhelan malom le inghu dam nang. Lapen te Rongkhelan malom bivo phak jongsi inghu tang-etlo pulo tangte itum abang ke ha bus stand along dam phenang, lapen te adap aphrang kedam ha Hamren kedam a-bus chethap dun thot nang, laso bivo phak a-ok abang ke ha Hamren abang le chotun dam nang, hadak le cho dam nang. Lalo pulo tangte itum aphan nangnep abang masi avelo, nangnep un-elo itum aphan ke. Koson ma korok rak lason ke itum Diphu pen bivo phak chonghu ponpo ha Hamren si kachotun nang, kodak lo kachotun nangpo ke, koson lo mati ko itum kachotun dam thekpo ke hadak le, itum kachechini amonit tong do ma, itum jirpo jirpi tong do ma, koson lo mati ko kecho dampo ke hadak le. Ai ko phu koi, nangphu kenai lu lason thotsi nangphu tarlok ta avedet bon ko di, monit kejoklu ta hala nangpo ATM kachonghu pen nanglong ATM card chethap tan he kopi aphan lo mati ko. Hala nangpo ATM card dolo mati ko, nanglong ATM along pen tangka endam nangphu le phukok chona mang elong bak lang roi rai sona tot bora chotun nang cho nang ko le. Oh, good idea. Hor ok cho ling nang kon ke, anpar ke arni kangsam lo pulo tangte Hamren abojar along okorjang arje keme keme cholang dun nang ko. Lapen te eson alam do thulang komarli ho, Diphu pen jongsi itum bivo phak chonghu ponpo ha Hamren a-ok chodampo. Lapen te ajo abang ke itum ha Hamren along elong bak mate edon bak ahem along bivo phak chonghu thu nangpo. Lapen te adap aphrang Diphu kevang a-bus along nangdunjui nangpo. Laso abivo phak a-ok abang ke itum dak Diphu along abangsi chotun thu cho thu nangpo dei komarli ho. Ai, korok rak itum Hamren pen bivo phak nangkanghu ahormu itum Diphu along achotunji ke sungpikji ko. Ai ko phu koi, kopi amonit si nangphu tarlok averet mati ko nang he, nangphu kenai lu lason tholo ko, nangphu tarlok ke ave pinlo chainong isi thap o le ko nangphu lo ke nang ke. Elong bak ke itum ta adim chini mati ko, Hamren pen bivo phak nangkanghu ahormu ta elong bak ke kachotun adim chiniji mati ko, siluni ta cho ko, ana langroi kethe, langroi rai toi dam bor te choklo mati ko lapu ta. To, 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 thang alam avelo he, sita komarli dei, lahai akam keklem abang ke itum paprap jinjin nangji ho, lasi mo arni kangsam nangtum ta nangbar ta phrang lo dei komarli, ne hat tovar nanghongpo. Dei komarli kedam lo ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta pini labangso video mate labangso alam arjan abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum labangso video abang langmesen pulo tangte nanglitum labangso YouTube channel mate Karbi Cartoon channel abang nanglitum subscribe ik vek tha lapen te share ik vek tha lapen te nanglitum comment abang ta pi ik vek tha. Lasi don marli atum dome thakme dei ho, kardom Karbi Anglong.